Si, dus pa loke ta Festival di Dande Infantil Hubenil e aña aki lo tuma lugar djasabra 28 di december na Centro di Bario Tanki Leander manera ta conoci. Inscripcion a habri 2 siman pasa, inscripcion ta cera dia 26 di december, trekmento di lot tambe ta dia 26 di december pa 6 or di atardi. E localidad nos lo ser anuncia esaki mas despues. Dus nos ta contando cu un totalidad di por ta 30 mucha cu ta participa den e festival y un total di por ta 12 agrupacion musical di loke ta conoci. Nos tin cuater categoria, cu ta categoria 4 pa 6, 7 pa 9, 10 pa 12 y 3 pa 17 aña. Den cada categoria nos ta saca prome lugar, di dos lugar y di tres lugar. E prome lugar obvio ta sea rey of reina di dande den cada categoria. Y sigur cu si, unda cu nos ta invita comunidad di Aruba pa bin y sostene nos muchanan, nos hobennan, pa na final nan ta e talento cu tambe sigui engrandece e festival di adulto y otro festival cu nos tin durante aña y cu sin e sosten di comunidad nan tampoco no tin e animo pa sigui participa den e festival aki. Tambe por menciona cu nos tambe tin un feria di cuminda na unda cu tin diferente tent cu come, cos dushi y tambe un bar na unda cu tambe ta bon surti. Sigur cu si, e evento ta completamente gratis, dus no tin ningun costo mara na dje, igual pa loke ta inscripcion. Inscripcion pa e festival tambe ta completamente gratis. Dus esaki ta na unda cu di nos como di parti promove Comision Promove Cultura, nos ta super contento pa loke ta nos patrocinador, cu ta den caso aki Ministerio di Cultura, Departamento di Cultura, SETAR, UNOCA, CCDN y Plus Accountants cu ta logra haci e festival aki posibel.